Donc je voudrais d'abord à nouveau féliciter les efforts, le Pakistan pour tous ses efforts à l'égard de la restauration de l'écosystème. Vi gratulerer Pakistan for alt de gjør for gjenoppbygging av ekosystemer. Lykønsker Pakistans tiltag til at forbedre deres økosystemer. Stort tillykke. Συγχαρητήρια στο Πακιστάν για τις ενέργειες που κάνει για την προστασία του περιβάλλοντος. Schon Rahmat Pakistan elinirge. Wir würdigen Pakistans Bemühungen eine restauration des ecosysteems. Ik vind het geweldig dat Pakistan heel veel doet om ecosystemen te herstellen. Nous aimons beaucoup les efforts de Pakistan vers la restauration des écosystèmes. Protéger la nature est une responsabilité collective, donc unissons-nous. Å beskytte naturen vårt felles ansvar, så la oss gjøre det sammen. At beskytte naturen, det vores fælles ansvar, så lad os hjælpe hinanden. Η προστασία του περιβάλλοντος είναι κοινή ευθύνη και γι' αυτό πρέπει όλοι να δέσουμε τα χέρια και μαζί να προχωρήσουμε. Biz ушул жерди сакташ керек чогуу. So let's join hands. Der Schutz der Natur ist unsere kollektive Verantwortung. So lasst uns zusammenstehen. Want het herstel van de natuur is onze collectieve verantwoordelijkheid en we moeten ook allemaal meer naar ons werk fietsen. Let's join hands. La protection de nature est notre responsabilité collective. So let's join hands. It's time for generation restoration. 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 It's time for generation restoration.